Auto bai, kakani auto bai. Hwnkhe chwng khe ba phailaikha ta scooty bai. Arkhe borok bangmani borok sak khai tongo ta. Tamjani school mo saimaya ta. Aswk kalbari phuru mar khe bar khaisi to. Kalbari phuru pura haino bokong mang se wngsio. Khakjagwi nai pura haino bokong mang se tongsio do aboni pore hwnkhe. Le mar khe thokjak ang. Rice cake si, rice cake. Rice cake. Subui tongo. Subui thani, subui thani ang. Subui thani. Suji thangsa. Suji je tipan thanga nang tamo. Mana. Good morning, phung kaham jotono no, tei haino hai lamsogo norok jotono no ani channel o. Omo hwnkhe chini roni golap bari tongkha tei ko kuphur jat. Pink bo tongo, kisa pink roro bo tongkha. Phunukgano wngkha. Wngkha bibel sapan rogo rwmani hai photo. Khe white bo tongo. Barsukha, barsukha, kalbari phuru mar khe bar khaisi to. Kalbari phuru pura haino bokong mang se wngsio. Khakjagwi nai pura haino bokong mang se tongsio do aboni pore hwnkhe tabuk kaisa rotomwi barjak kha. Tabuk kholjaya wngkha bwla hwnkhe kwbangma wngwi tongkha tei ko. Thaske baro sidano. Kangorong bo kwchwngjak tei orono. Bwswk khe bar naidi. Chwng tini khe tailor twi phaikha. O yango phai tongo. Auto bai, kakani auto bai. Hwnkhe chwng khe ba phailaikha ta scooty bai. Tailor talang thaisinai. Ang tongma jaga talang sinai. Tabuk talangliya bono. Nuhuya, oro rubber bagan mang pura. Kwbangma. Kolom kha. Wathai tongna na? Phaikha tong. Ol phaijagwi nai, kok sai tongo wngkha ba. Chwng bo thangwi nai helika tamo phailiya de. Mobile bai se kok sai tongo. Chwng bo naisingwi tongo. Phaikha tong. MTC Sramal gana sabo, bo se sikuk ani yang lama. Gana de, thaijak bwthai kwbangma thaijak. Khangna khangwi langma ta borok se kwrwi. Kiting kiting. Mandar se kwlai khana bwle. Mandar de. Thaisuk kwbangma thaijak. Arkhe borok bangmani borok sak khai tongo ta. Tamjani school mo saimaya ta. Oh, him thani ja? Bujikha. Naisik ba? Na. Naisik ta ya. Borok gana o. Norok ano comment khai je swngmani ani o khatni price bwswk hwnwi nai, bwswk nakha hwnwi nai. Hinkhe ani o khatni price ang sai rwani tini bwswk nakha, aboni swkang norokno tei waisa design phunugwi ri tongo ang. Hinkhe omo hinkhe yang box ni design, hinkhe omo hinkhe yang bwskangni part, amswk to design kwrwi, amswk kuchuk bo wngya. Ang omo hai kuchuk jora se abo hamjakya hwnwi nai, omo hai kisa mane songkho design no nakha, hinkhe ang je songkho design ni bade hamjakmani aborok hinkhe nokno ang thanai video o no saka, ang abo manliya, tamni hinkhe bui booking khai paijak, ani jephuru nango aphuru hinkhe borok abo hai swnamwi rohor maya, haini bagwi ang omono nakha, hinkhe eko yang mo hinkhe ukulukni do, ukuluk phaisingni ta, hinkhe amswk buini hai kuchukma le wngya, but ang kuchuk sara bo amtwi haino bo hamjago hinkhe nakha ta, hinkhe o khatni price nokno sai khna rwano tabuk. O khatni price hinkhe 51,000, haiphano borok discount ri rwo, hinkhe norok manwi kwbang nakha hinkhe nokno borok 10% discount rwnai, so norok bo nangkha hinkhe thangwi naidi. Le mar khe thokjak ang. Rice cake si, rice cake. Rice cake. Sabai ka sere sa ri lamai thani. Ha? Nwng na khe ri lamai di ni buphani. Agini botol ni bo thokjago, haiphano mo phaimani theke kamo ma thokjak sio. Nokni banta simi simo ni dar bai ani khe fridge o siko. Thani ri lamai di paklun kaisa, maklun kaisa ri khe hwnkhe. Ani ta sisik do. Torjak thaka eko bini. Ma thangna se siya. Thani. Sugui thani, sugui thani ang. Ai di je phai tam di chuji thangse. Chuji je tipan thanga nang tam wngjak ba. Naithok guys. Mosthi mali aro jaga nai ya ro. Man. Ya sa kotor open. Ya chuji kon nokari odi. Borok se ani gift unboxing khainai rok. Ang lachiya. Nukha, ang khaimaliya nung nukha. Ha? Thaichuk mali ko. Thaichuk mali akai. Bini babu da kaimani bo. Bini babu kaimani asa kotor kotor borom. Ma motom motom. Daily jao miya jao. Chari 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 chari. Tator se khana re. Pura hom hom ta kha ta. Sini mogo ram se musuk sai kalang kapu. Ang nogo kwrwi sani musuk se kwlaka. Ta kwtal kai unai ta. Maya, maya, hongge maya. An goyam bwchai kalangkha, mogodam bwchai kalangkha. Tamo khlaima kwlai bo. Gojal bai khaimaya diba. Mata ma kisi khagar bai kasa ya. Mon kanya. Ang kaya dal khe nana video gai de. Tas khe khe. O aron uru bai bang kanya. Juta kanya kanya. Teman juta kai kanya sila. Jakhate bono kisa video khogwi khaina rwkha. Tamo tokar. Chikonti, ang kaisa jinis video rwano do. Ang video rwkhe naidi do. Ma so hakra go ta asai bo. Watwi kisa thangnai tongo, nang tongmani ta tabuk. Lamborghini. Ni damra marno. O bai, kaimani bwthai kora khe thai naidi. Kai jaga 500 500 rok ma thainai bo bai. Rang buphang ramani sino rang buphang. Mai khumani, mai khumani buango. Abo teng yalo. Mai khumani kalbari mana kha. Mai khumani bwsai. Choponti. Choponti pho. Ani bwsai mung Choponti pho. Choponti. Ni bwsai mung ta hano. Apsu sawo. Ani bwsai hingke, awo ko sai ma. Ang dobo ya. Bera oi sita hwnkhe ba.